Na ba ta bokulu anggama na himbu bulu aka kayapa ya i Yehu. Hi na runuku ya hetangu i Yunda ihi kariu na anguda da papanau na i Yehu. Na pani la nguara ratu i Yunda kawua ya i Yehu. Na lua pahamayangu la palindi haitungu i Yehu. Hamayangu aka ambu na lingge mapakamang. Yunda na kewanya 30 mahu bara i Yehu. Yehu na pinya ba mareni meti na kamu la njala pintana, kahamayang nanyaka. Ama, ia ia ya kawam, pailanya na maila. Na nyuna, ia ia ya kawam ibat. Ningu maranungu weli la awangu mapaundunya. Na wai hanggobu na hama wairia makambatiku la tana ya. Mahuru bamia. Adang. Hamayang ka ambu na lingge mapakamang. Yunda. Wangu puduk abo dangganya na Ana Tau. Miri, mau ngapandai? Mala, yapa ya? Iya kawanu. Pahangat tarungu ya. Tau rambang ka hiwangga hapanda dangu kadipu ai. Nimbi lodu ni manungga la huang mi takanda yapa ka. Rehi maminya kanahu. Balak waha kapatang kai. Yapa ya?